Tanyoe peuteuntée keu Po Rabbana. Beutôi. Seulaweuet saleuem takheun tieb watée. Nyo, nyo. Keu sidroe pangulée Rasul mulia. Ya. Nyang keu phon horeumat meuhat keu gurée. Beutôi. Nyang bi iéleumé keu tanyoe dumna. Nyo, nyo, nyo. Keu bapak geuchik horeumat lôn pangkée. Lheueh nyan lom keu lhée keu imum desa. Beutôi. Meukru seumangat rahmat ka geuplé. Meudabé-dabé keunoe u donya. Nyo. Nibak uroe nyoe wahé gurée. Pakon? Kamoe dari Waduk Jilikat Lhokseumawe ka troh meuteuka. Nyo, nyo. Kamoe jak keunoe cukôp that ramé. Ramé that. Meujak ba meulintée keunoe Sungai Raya. Ya. Na cit kamoe ba cewek-cewek Lhokseumawe. Beutôi. Nyang sideh-sideh hana kamoe ba. Teuma troh keunoe ka laén lagée. Pakon? Pakon na deh kamoe di luwa. Preh lé dah. Kuah nyang teupeue. Pakon? Kuah dak brat kamoe beh. Preh lé. Bèk trép na deh kamoe nyoe di luwa. Nyo, nyo, nyo. Tajak lam lampôh, tajak koh tubée. Beutôi. Panyang takoh lhée, paneuk koh dua. Ya. Oh noe meumada saleuem kamoe mé pulang bak gurée po rumoh tangga. Jeuet. Waalaikumsalam warahmatullah. Deungon grak lidah awai meupeuphon. Beutôi. Nibak awai phon, alhamdulillah. Seulaweuet keu Rasulullah geutanyoe sanjong. Keu al ngon sahabah, teungku meutuwah. Kiban. Lheueh nyan lom hak ayah keu bandum ulama. Ya. Penghormatan keu teungku imum nyang gulam bandum bideueng agama. Ya. Hana tuwoe cit keu bapak geuchik selaku ureueng chik di dalam desa. Ya. Memang beutôi teungku tajak u lampôh tapula tubée. Ya. Nyan laba meuteumé buleuen puasa. Beutôi. Ka tajak dari Waduk Jilikat Kota Lhokseumawe. Ya, ya. Na neuba ureueng cukôp that ramé meupandang rupa. Beutôi. Tapi neupeugah tanyoe laén that lagée. Na ureueng nyang teudeh-teudeh gampông mata. Ai, na lom tanyoe neupeugah ka lagée meu'ah ureueng hana malée. Pakon awai that neucom bée nyoe makanan bak gata. Nyang keu nyan hai tuan misan, óh troh keunoe u Bukét Seulamat. Walau dari Waduk Jilikat siat neusaba. Beutôi. Kareuna inoe kamoe peutheun adat. Wahé sahabat tanyoe seumapa. Kiban. Kareuna maté aneuk mupat jeurat, Ya. Gadôh adat pat tamita. Meunyoe salah bak huköm raya akibat, salah bak adat malée bak donya. Beutôi. Walaupun linto nyan geuduek, wahé sahabat. Ya. Ai, neusaba siat dalam uroe kha. Aku beutôi. Hai, Teungku linto ka neuba keunoe wahé rakan. Peue nyoe linto uroe nyan nyang meunikah bak kantô KUA? Nyak, nyak, Bu. Nyak, Bu. Hai, kareuna meunoe takoh ôn pisang tabalot paéh. Tacok ngon puréh teuntée beuteuga. Ya. Lôn kalon linto uroe nyan cukôp that putéh. Tapi uroe nyoe waréh lôn kalon jaroe lagée ban Kijang Innova. Kiban nyoe nyang dua. Lam lampôh pala bék pula jambli. Lam lampôh giri bék pula lada. Nyoe linto kamoe ba beutôi linto asli kon fotokopi wahé syedara. Kon. Neukalon rincong ngeri sekali. Pakon? Tamah lom lagi ngon kulah agama. Ya, ya. Nyoe merek patu hana didi pernah pesan bak Shopee wahé syedara. Ya. Meunyoe kamoe ba linto fotokopi kon cukôp rugi neupeugah pesta. Ya, ya, ya. Cit hana payah neusudi cit ureueng asli wahé syedara. Oh, ya. Dan mangat tapajoh boh mamplam golek. Pulang tatek-tek tatamah saka. Men peugah geungkon bék that tikek, kuhek kau salek ari bunoe ka. Ai, memang nyang ka neuba keunoe cukôp that hayeue di Teungku Linto. Wahé Teungku e ganteng leupah na. Ya. Teuma nyang pat dek sika nyoe dara barô. Nyoe bunoe ureueng jak putôh ramé lagoe na. Ya. Kareuna takalon na sibak bak trieng. Nyan picok meukuin mak atô banja. Ya. Kareuna dara barô kon kareuna geutolek hayeue that glowing. Kiban. Tapi memang kalah Ayu Ting Ting ateueh Jakarta. Ya. Ai, Teungku Linto geuwoe keunoe u rumoh. Keunoe bak jodoh na tata cara. Betul. Teuma adat beuna tasatoh bék sampai reuloh budaya bansa. Nyan nyoe. Nyan neuba peurakan punoh-punoh. Punoh, punoh tu, ah? Kareuna Teungku Jroh asoe han deuh tapandang rupa. Deuh, deuh. Nyan bék sampai ie pat boh u na tujoh boh, nyan bék sampai u droh tapeu u tuha. Oh, mana? Kareuna neujak keunoe nyan dari gampông Lhokseumawe, bék sampai troh kreupek-kreupek sirée ata kota Banda. Oh, mana? Nyang keuh nyan bacut lôn peugah wahé rakan, tapi balasan deungon segera. Nyan ka neutalong, neutanyong masalah asoe hidang. Ya. Di kamoe Acut Bang leungkap kamoe ba. Nyang na payah lahireuen wahé Acut Bang, kareuna kamoe siap rombongan ngon peunawoe sinyak dara. Ya, ya. Nyan keu jeuet Teungku. Pakon? Nyan bukon that sayang taeu bak bak mancah. Nyo, nyo. Ipot angén blang duroh ôn muda. Betul. Mana payah na hireuen masalah soe idang, kamoe haju bang muda nyang kaya-kaya linto, Pak. Nyo. Memang neukalon pui watèe geudatang. Nyan soe dalam ploh-ploh juta. Oh, ya, ya. Sebab meuneuteupeu hai tuan bisan nyan kunci sedan ngon Kijang Innova. Oh, beureh. Hai, kamoe lheueh seumawé kan ka neutuban. Kiban. Nyan masalah makanan luar biasa. Nyo. Bukan lagèe gampông gata, wahai rakan. Pemandangan timphan buluka saja-saja. Oh, beureh. Nyan kalau kupeugah masalah idang, neupeutamong aju dalam, wahai syedara. Aja. Nyan habéh inoe trép kamoe neutahan, kamoe rombongan kamoe meujak gisa linto. Oh, man bèk lé, hai. Hai, memang takalon taeu nyan tupè. Ateueh bak jambè leupah tatubra. Betul. Memang ka neupeutheun adat yoh dilèe. Han meukoh lagèe, wahai saudara. Lagèe. Teutapi kamoe hireuen ureueng peugah tajak u Bayeun troh sarah tubè. Cukôp that mubè arang bak bangka. Betul. Nyan lôn kalon neuba keunoe tubè. Pakon paneuk-paneuk that gurèe, bukan ninjeu ilèe Sungai Raya. Meunyo nijak keunoe na ureueng peugah keunoe. Kiban. Tajak u Sabang tajak drop lobster. Pasoe lam piber nyang raya-raya. Teungku linto nyoe beugöt karakter. Kiban. Bèk teumpik toke skater dari Aceh Utara. Hai, karena le that jinoe ureueng peugah lé fotografer. Kiban, kiban. Nyan linto hi toke skater dari Aceh Utara. Oh, mana? Meunyoe sampai lôn toke skater, silahkan puter balik semua. Hai, nyan tajak u Sabang jak drop lobster. Ya. Memang pasoe lam piber nyang raya-raya. Betul. Linto kamoe ba kon raja skater. Cit toke dealer, wahai syedara. Ya. Hai. Ya, ya. Mah nyoe that kupeugah hai abang hana masker. Betul. Takot teuh baper dum aneuk dara. Ya. Sebab beuteupeue wahai rakan, nyan masalah pekerjaan luar biasa. Iban. Nyan saya neutanyong masalah belanjaan, kamoe penghasilan meuploh-ploh juta. Oh, man, karena beuteupeue linto nyang tampan bak toko bangunan, toko meubanja-banja. Oh, beres. Ya, cuman nyan ka lheueh kupeugah wahai rakan. Ya. Nyan ka lheueh na jawaban wahai syedara. Ya, ya. Nyan kutanyong keunan bak dara barô nyang lagak ruman. Kapan ya? Nyan beuna jawaban wahai syedara. Nyan duek di langèt jimeusu dram-drum. Aneuk miet simalon yo keu raya. Kukalon dara barô geucang sinyam-sinyum, nyan bujeueng magun wahai syedara. Ya. Syedara. Laén dah. Nyan peugah bacut wahai rakan. Nyan soal masakan pakriban cara. Ya, ya, karena ya. Meunyoe nyoe hana jawaban linto nyang tampan kamoe beugisa. Oh, bèk, bèk lé. Ya, ya, macam-macam. Hai, tajak u Brem Bayeun na gampông Alue Nyamok. Meunyoe bak gob cit lewat Peudawa. Betul. Nyoe pertanyaan gata cukôp that ulok-ulok. Neupiké dara barô main TikTok lôn masa. Hai dara barô neukalon jaroe cukôp that jikok-jikok. Memang mandan hana that gunthok, wahai saudara. Betul. Nyan di gobnyan rumoh tangga cukôp that cocok. Karena geupeugah dugok kampung cara. Oh. Nyan meunyoe sampai geucroh boh manok geupeugah dugok, nyan linto payah geutengok-tengok u dapu saja. Hai tuan misan, nanggroe Aceh nyoe seuramoe Meukah. Ya. Jithèe that meugah nyoe keu agama. Ya, betul. Nyoe terakhir kamoe sileah, linto peue ka abéh paih bideueng agama. Ka paih, wah? Ka. Na geujak beuet seumeubeuet bak dayah. Bèk sampai enteuk Fatihah hana geutu'oh baca. Ya. Karena dikeue lé rumoh timoh bak siren. Ôn jih ka geuten lam lampôh tuha. Betul. Karena Dek Fika nyoe alumni di pesantren. Oh, ma. Cukôp that keren, wahai saudara. Kiban. Sampai aneuk muda inoe galak keu Dek Fika sampai iden-den. Oh, ma. Tapi cinta paten keu Bang Jul saja. Oh. Maka meutanyong bak linto nyang tampan, peue ka abéh paham bideueng agama. Ka. Meunyoe nyoe hana abéh paham, hai, silahkan neuriwang u Aceh Utara. Oh, ma. Ya. Memang bukan laén dan macam. Nyoe troh bak rukon-rukon Islam kan tanyong cara. Ya. Tapi kamoe han meuteun malèe, wahai rakan. Kiban. Nyoe teutap jawaban teutap geupeuna. Ya. Memang bukan nyang pat na sibak bak mamplam. Nyoe watèe ukalon ban boh jih gohlom na. Tapi. Nyoe ka nyak tanyong masalah rukon keagamaan. Ya. Nyoe teutap na jawaban, wahai syedara. Peugah tiga. Nyang keujeuet masak boh labu tagun kuah. Masak boh panah tacroh keu bada. Nyan tanyong masalah ileumèe-ileumèe Allah. Cukôp meusileah, wahai syedara. Ya. Di gobnyan mulai geujak beuet 2014. Cuman peuet thôn di dayah mantong glah-glah dah. Okey. Memang nyoe kitab Arab meusaboh nyoe surah. Bèk. Nyan buet peugleh kulah nyan juara dah. Tadi macam mana? Ureueng cukôp ithèe watèe dayah. Ureueng paleng meutuwah dayah Samalanga. Ya, ya, ya. Bak lôn ikak cari pah. Meunyoe baca Al-Fatihah, tinggai babah dong ni dah. Beujeuet. Hai, tapi kamoe han patéh ada meutuwah. Yuk, bismillah, tiga beraya. Apa dia? Tiga bismillah, tiga gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Ka kamoe deungoe geukheun bismillah, dan lagèe ureueng meurajah di gampông gata. Ka deungoe cukup that paséh. Ya, ya. Imum taraweh trôh gampông gata. Betul. Laén nibak nyan hana payah neucukèe. Cukup ka bèrèh wahé syedara. Ya. Dan keujeuet meugah di Bireuen na saté matang. Ya, ya. Ngon saté Padang han talo rasa. Meunyoe ka that phôn tanyong wahé Cut Bang, kamoe meuriwang wahé syedara. Hai bèk lé, hai musém timu talaboh pukat, musém barat tapeula lada. Nyoe teupeu gata trép that neujak dari Waduk Jilikat, ka jeuet that ilèe Sabah. Betul. Hai kalau dibalah buah pepaya banyak biji yang berwarna hitam, maafkan kami banyak bertanya, adat budaya kita pertahankan. Ya. Betul. Salatullah, salamullah ala